Donc, on disait, on parlait de ce qu'il faut mettre pour créer son projet. Marhaba, Madame Khadija, vous êtes là, alhamdulillah. تحب تتكلم Madame Khadija, vous avez pris la main pour parler. عندك ميكرو تنجم تتكلم إذا كنت تحب. Madame Khadija, طلبت الكلمة؟ نو اوكي باهي. دونك نعاود نرجع. انت ما حضرتش معنا من الاول هكا، توا مازلتي دخلت ها. اوكي دونك باش نرجع لكم فما ان بتي سونداج pour les équineurs de Tunis 1, les équineurs de Manouba, vous cochez Tunis 1 ou la Manouba, et pour les autres, vous cochez autre. مرحبا بكم. Donc, je reviens, je partage. Donc, c'est la dernière diapositive en ce qui concerne concevoir un projet e-twinning. Donc, ce n'est que le brouillon d'un projet. Ce n'est pas encore le projet. Donc, il faut avoir l'idée de projet. Il faut faire son brouillon de projet. Ensuite, on passe à l'étape suivante. L'étape suivante. شكون يقول لي شنو هي l'étape suivante؟ تنجموش تقولوا لي شنو هي l'étape suivante؟ Vous pouvez écrire au chat. D'accord, description et plan du projet. Donc l'étape prochaine, bon, l'étape prochaine, هي trouver les partenaires. انت توا عندك une idée. Vous avez l'idée du projet. Vous avez votre brouillon de projet. Maintenant, il faut trouver des partenaires. Et là, tout dépend de votre projet. Si vous voulez que ce soit un projet, il y a deux types de projets uniques. Le projet national et un projet, quand on dit un projet national, vous n'avez pas droit de participer au concours européen. يعني حد وحد الكونكور national
اللي في تونس معناتها دونك هذايا projet national et donc quand on dit un projet national les partenaires نتاعك يكونوا كلهم des partenaires de la Tunisie. Et il y a un autre type de projet dans eTwinning, et là c'est un projet international où vous pouvez collaborer avec d'autres eTwinners qui sont d'autres nationalités. Donc c'est à vous de choisir si vous voulez avoir un projet national ou international وهكاكا معناتها تنجموا تقرروا معناتها شكون هم les partenaires نتاعكم. Reste à trouver le bon partenaire ou كيفاش on trouve un bon partenaire. D'accord? Donc la prochaine étape est comment trouver un partenaire. Donc j'arrête ce partage. Pour partager un autre document. Donc là, comment on va trouver un partenaire? Le forum partenaire. في eTwinning فما forum partenaire. T'as vu qu'à فيسا باش نتعدى في البريزونطاسيون هذه فيسا vite fait. Donc pour chercher un partenaire pour un projet eTwinning, on publie un message avec les détails nécessaires sur votre projet. Où est-ce qu'on va publier ça? Dans le forum partenaire, dans les forums partenaires. Pour trouver un partenaire, on publie un message disant qu'on cherche des partenaires pour un nouveau projet eTwinning et on donne des détails sur le projet اللي احنا نحبوا نلوجوا فيه des partenaires. On ne donne pas tous les détails, نختاروا les détails معناتها nécessaires. Si les personnes sont intéressées, elles vont vous contacter, ces personnes-là vont vous contacter pour demander plus de détails. Donc, vous avez votre brouillon, vous dites quel est le titre de votre projet, une petite description de votre projet dans le message, l'âge, la catégorie d'âge ou bien la tranche d'âge d'élèves qui vont participer à ce projet, les langues qui vont être utilisées dans ce projet, les disciplines qui seront impliquées dans ce projet, les produits finis que vous attendez de ce projet et les objectifs, sans pour autant donner beaucoup de détails sur les activités ni sur les procédures. Hein. Donc c'est ça, donc vous rédigez un petit paragraphe contenant ces informations-là. Je vais les partager tout à l'heure. Donc, comment on va accéder au forum partenaire? On se connecte sur la page d'accueil de eTwinning Live. On clique sur forum partenaire, comme vous voyez, si vous voyez, comme vous voyez ici. Donc là, vous voyez la flèche verte, elle est là. Donc vous cochez, bien vous cliquez forum partenaire. وقت اللي vous cliquez تلقاو هذايا forum eTwinning Plus. En fait, احنا on fait partie des pays de eTwinning Plus. تونس هي من les pays de eTwinning Plus. ومعناتها احنا ما نجمو نراو كان الفوروم هذايا. Il y a d'autres forums, mais احنا نراو هذايا برك الفوروم. هذاك علاش اسمهم لي فوروم بارتنير تراو فيها بلوريال. alors que احنا نراوها معناتها نراو un seul forum. Donc le forum eTwinning Plus, quand vous cliquez الغادي تلقاو ايش تلقاو des messages. Je vais agrandir. Donc تلقاو des messages فيهم des personnes qui cherchent à rejoindre des projets, عندهم افكار des projets كيفنا نحنا ويحبوا يلوجوا في des partenaires, باش يشاركوا معاهم في البروجي نتاعهم. دونك يكتبوا لهنا كيف ما تراو لهنا تلقى لو تيتر نتاع الثريد يتسمى
شنو هو الميساج مثلا regional traditions our heritage peut-être يكون هذا لو تيتر نتاع البروجي نتاعو quand vous cliquez تلقى comme vous voyez là vous avez vu هنا فما une seule réponse فما حد بركه واحد بركه جاوب على الريبونس et la dernière personne qui a postulé ou qui a publié ce message le nom de la personne وعندك اخر وقتاش صارت الريبونس d'accord donc هذوما les informations اللي تلقاهم donc كيف ما تشوفوا هنا هذوما كلهم ce sont des exemples de messages باهي كيفاش نلقى يقول قايل انا تو نحب نفركس على ان بروجي ونحب نلقى ان بروجي ما نعرفش كيفاش انا ايتينور جديد ما عنديش فكره بروجي وما نخممش اني انا باش نعمل بروجي على خاطر انا باش نكون فونداتور في البروجي هذاك باهي يبقى ولدي قاعد يكتشف وماهوش قاعد يراي اللي انتم تراو فيه اوكي خليني نرجع je suis revenue معرفش شكون اللي قال ب d'accord donc je disais les messages que vous publiez sur un forum voilà, si vous cherchez un projet voilà une idée de projet vous devez passer par le forum partenaire et faire une recherche. Donc, pour faire votre recherche, il vous suffit d'avoir, par exemple, de chercher un thème précis, ou bien des langues précises, ou bien des disciplines précises. Maintenant, ce sont des manières de chercher ou bien de trouver un projet. Si vous êtes un nouveau étudiant ou si vous êtes intéressé à rejoindre un projet sans créer le vôtre. Donc oui, où est-ce qu'on va trouver le projet qu'on va chercher ou qu'on cherche? Venez à ajouter un nouveau message. Ajouter un nouveau message. Ou rechercher dans ce forum. Rechercher dans ce forum. Ou vous écrivez des mots-clés par exemple. L'année dernière, le thème c'était l'héritage culturel. Je vais écrire par exemple dans l'icône de cette recherche héritage culturel et tous les messages qui ont été publiés dans le forum contenant les mots-clés héritage culturel vont apparaître dans mon thread l'anglais, hein, c'est en anglais, la discussion, le fil de discussion. Donc, vous voyez là, par exemple, ici, il y a 12 réponses à ce message. Ici, il y a 6 réponses, etc. Et vous voyez ici qu'il y a 79 pages. Hein. Dans le forum, il y a plusieurs pages. Hein. Peut-être la présentation a été faite en février. Mais si vous cherchez, on va trouver peut-être qu'il y a plus de messages et de pages de messages. Hein. Le projet actuel... Ça concerne quelle thématique? Cette année, ça concerne les pratiques démocratiques hein, au milieu scolaire. Les pratiques démocratiques, c'est le thème de cette année. J'ai partagé quelque chose dans notre groupe qui concerne les pratiques démocratiques. Je vous ai invité aussi à rejoindre. Il y a un groupe sur eTwinning Live qui traite du thème de cette année. On peut rejoindre des projets qui traitent du thème de l'année. Hein.
Donc, la recherche de projet, recherche simple de projet. Comment on fait? On accède. Donc, on accède ici au forum partenaire. Il y a ici un petit moteur de recherche. Le moteur de recherche avec notre mot-clé. Et là, par exemple, j'ai écrit le mot-clé que j'ai écrit, c'est STEAM. L'abréviation de Science, Technology, Engineering, Arts and Mathematics. Hein. Donc, tout projet, voilà, tous les projets, et le thème qui contiennent les mots-clés de recherche. Dans la recherche, tous les mots qui contiennent STEAM vont apparaître dans ma recherche. Et si vous regardez ici, vous trouvez que dans ma recherche, il y a 805 résultats. Donc 805 messages qui ont été publiés et qui contiennent le mot-clé STEAM. Donc, vous pouvez ou bien sélectionner les projets, regarder dans tous les fils de discussion, sélectionner votre équipe. N'a pas changé. N'a pas changé. J'ai partagé, un fait partage d'écran. Ou ma page. C'est un résultat de votre recherche 805. أنا مانيش نعمل في البارتاج d'écran على الإتوينينغ لايف c'est une présentation راه ok hey, exactement c'est un PDF un document PDF j'ai pas fait la simulation sur eTwinning Live hein. Tout à l'heure on va faire la simulation si vous voulez ou bien si on a le temps on va surtout faire une simulation pour envoyer une application ou bien comment dirais-je, le form, le formulaire, voilà, le formulaire pour postuler le formulaire au PSA, d'accord? Donc, une autre manière de faire la recherche, cette manière à côté, donc au début, on va faire la comparaison. D'accord? On a fait la recherche à partir de mots-clés ou eTwinning Plus, le forum ta eTwinning Plus. Là, il y a un autre moyen de faire. C'est eTwinning Plus, on est dans le forum de eTwinning Plus, et là, il y a un petit moteur de recherche à droite, à gauche plutôt, et vous pouvez faire la même chose. Sauf que c'est dans le forum de eTwinning Plus. C'est pas dans tous les forums, hein. C'est dans le forum de eTwinning Plus. Et vous allez voir que pour le résultat de recherche de STEAM, il n'y a que 24 réponses. Donc, au début, notre recherche était dans tous les forums. Et cette fois, notre recherche était dans le forum de eTwinning Plus seulement. Et c'est pour ça qu'on a eu 24 réponses dans le fil de discussion. Dans les messages, il n'y a que 24 résultats de recherche qui contiennent le mot STEAM. Et vous pouvez chercher vos projets. Et en fait, deux manières de chercher des projets. Une manière simple et une manière de recherche multicritère. La manière simple هي انك تكون تعرف le projet نتاعك. Ou une autre manière انك انت تلوج par les mots clés والا par discipline ou par حتى تعطيه الاكسي اهلا هاي pays par exemple.
جيزة. لحظة عندي سؤال وباش نخرج. قريت لك أهلا الميساج في بيك، عندك برشا حاجة. الفوروم هذاك نتاع التونينج بليس، كلهم خاصين بالمشروع نتاعي ولا المشروع نتاعك ولا ما ولا أي مشروع؟ أي مشروع. أنا دخلت لتونينج بليس كيفك أنت، نلقى برشا ميساجات. أنا هو الساعة اللي يس يس وي وي وي. ايتوينينغ بلوس، le forum des partenaires. وي فهمت. لا، le forum des صحيت. partenaires مش كان مشروعك انت. جيست حبيت نعرفك اهو. ايتوينينغ كامل معناتها، سي تو ايتوينينغ، سي تو لي ميرسي ايتوينينغ. حبيبتي، اي باي. اي بون كيستيون يا جيزي، يعطيك الصحة. باي باي. D'accord. B, faut déplacer le document. Oui, faut déplacer le document. D'accord. Déplacer يعني هكا. ها؟ هادي. دونك لهنا هو بيدو لو مو ستيم هو في الريزولتا دو ريشيرش اللي تراو فيها انتم اللي هي 24 اللي احنا انا شيرشي لو مو كلي نتاعنا دو ريشيرش هو ستيم. Et finalement, on va cliquer sur le premier message Be My Twin Go Green اللي هو لو بروميير ميساج. انا راني باش نكبر لهنا، مانيش باش نرى لي ريبونس نتاعكم ومانيش نرى لي كومونتير نتاعكم بور لانستون على خاطر انا كبرت ليكران. sinon vous pouvez prendre la parole اذا كان فما واحد يحب يقول حاجه. دونك لهنا Be My Twin Go Green هو الميساج اللي انا جو في كليكي dessus. Donc quand je clique sur ce message, هاو شنو اللي نجمو نلقاو؟ وانا كبرت الميساج هذايا Be My Twin Go Green. هنا عندك لو تيتر دو بروجي تاعك اللي هو اسم لو بروجي هذاك Be My Twin Go Green هو اسم البروجي. قداش من ريبونس في الميساج هذايا؟ فما 6 ريبونس. Qui a postulé? Qui a posé? Madame Haïfa? Qui a mis ce message? فاطمة مدد. نسمع فيك نجم la نتكلم؟ parole. يا عايشة سامحني راهو ce que vous parlez et ce qu'on voit n'est pas la même chose. احنا عندنا une page PDF c'est vrai, mais ça ne change pas depuis tout à l'heure. Merci beaucoup. Ah. Rien du tout. احنا depuis tout à l'heure Twinning Plus, héritage avec la première page. Ah d'accord, ok. هيفا وي هيفا اهلا لله العسل. شو انتم الدقات جو كخوا هيفا فما شكون مبارطاجي معاك ومركب حتى السيرة. شفت فما الدقات انتم هيفا او وهيفا دو شوفوا مع ولدك فهمت؟ ليه باهي ماهوش ولدي اكزاكتومون. انت عطيتني الحل نتاع المشكله، انا عطيت اون فيت داكوردو. فما هيفا انا هيفا انا هيفا مجدود. باهي انتوما توا باش نرسم لكم شي اوت définir en tant que présentateur en tant que اوكي بيان. ربي يعينك لله ربي يعينك. هيك هيفا اوكي صارتك عايشه. Ok, ça va? Ok, très bien. Ok. B. On passe à eTwinning. B. On passe directement. Vous voulez qu'on passe directement, mais là, le forum eTwinning plus pratique. D'accord, allez. On passe directement. J'arrête le partage.
Ok, donc là on va au forum, d'accord? Comme j'ai montré tout à l'heure, que ici on a plusieurs forums. On ne peut voir que le forum eTwinning Plus. J'ai dit tout à l'heure qu'il y a deux façons de faire la recherche. Un mot-clé, on met un mot-clé par exemple et on lance notre recherche. Et là, في الفوروم هذايا من الأول بالكل نلقاو 829 réponses dans ce forum. هذايا tous les forums معناتها لا ريشيرش نتاعي على الكلمة نتاع ستيم مو كلي ستيم فيه نلقى 829 ميساج والا اي ميساج contenant le mot ستيم. دونك انتوما quand vous cherchez هذايا ماث سكيني والا نقولوا هذايا نحنا ماث سكيني on clique تاع tout d'abord من نرجع le forum. C'est le nom de la personne ou bien le nom du projet. Le nom de projet هو Math Skinny. لهنا حاطط une description eTwinning Project. Les catégories d'élèves اللي حاجتها بهم هما 16 ans 19 ans. Et la personne qui a publié le message, la personne, je vais voir si c'est la personne ou bien si c'est la dernière personne qui a répondu. La personne qui a posé le message dans le forum est Elisabeth Amaral. عندكم لهنا la date, le 18 mars 2019, c'est un nouveau message. C'est une professeure, je pense qu'elle est portugaise. Oui, elle est portugaise. Et voilà, les réponses qu'elle a reçues, ou la dernière personne, نرجع كذلك مرة أخرى recherche. Donc Elisabeth Amaral, c'est elle qui a posé le message dans le forum. Elle a 5 réponses où le message a été posé il y a 21 heures. من آخر réponse عندها 21 heures ملي جاوبوها. D'accord? Donc il y a 21 heures هاكا اللي هي elle a répondu. D'accord? Donc انتوما هذا فاش يعاونكم انكم vous faites la recherche pour vos projets. نعاود نرجع انا لهنا باش نشوف s'il y a des commentaires ولا شفما خاطر انا مش قاعده. ستيم مدام عايشه قلنا اللي هو لو كونسيبت هذايا اسمه ساينس معناتها اس هي ساينس تكنولوجي تي هي تكنولوجي اي او اللي هي engineering و ام هي mathematics. فهمنا؟ ستيم اما انت نقصدك ستيم مش ستيم ان فيت كانت ستيم وتوا ولات ستيم بالا زادوها الأ على خاطر ils ont découvert اللي ناقص الارت في الستام يخدموا اون l'hémisphère واحده بركه hémisphère في المخ واحده يخدموها alors qu'il faut faire travailler les deux hémisphères du cerveau. هذاك علاش زادوا الارت على خاطر الارت يخدم في une autre hémisphère من les sciences يخدموا من hémisphère je sais pas معناتها l'hémisphère gauche droite je sais pas اما معناتها pour faire travailler les deux hémisphères du cerveau يلزمنا l'art ولازمنا les sciences معناتها l'art et les sciences. D'accord? D'autres questions? Non, ça va. Bien. Donc هذيك une manière pour répondre au للميساج نتاعها مثلا vous êtes on dit que vous êtes intéressé للبروجي هذاك وتحب تسأل مثلا vous avez une question يا اما تجي غاديكا pour répondre هيك لهنا cette petite flèche وتحطها répondre sinon تهبط اللوطه بالكل
ou vous rédigez votre réponse et vous envoyez votre message pour répondre. باهي هذه احنا عملنا une recherche. Sinon هاو لهنا فما à gauche فما répondre à cette publication. انت تولي تحط répondre à cette publication. pour s'abonner لهنا شنو يصلح لك انت s'abonner à cette مثلا انا اذا كان نحب نعرف par exemple شكون هم لي بارتنير اللي باش يدخلوا مثلا جو مابون ولا s'il y a eu d'autres réponses جو مابون مش كان انا بركه لا ريبونس نتاعي مانتيريس انا جاوبتها هكا هاو نحب نتبع انا نحب نعرف اكثر على البروجي شكون هم لي بارتنير اللي باش يدخلوا فيه pour avoir معناتها plus d'idées على les activités اللي باش يصيروا etc. Donc on retourne sur le forum. On a une autre façon de faire la recherche. كتبنا قبيله كاستين قلناها غاديكا توا باش نفركسوا عليها من هنا. Et vous pouvez voir qu'il n'y a que 24 réponses. احنا بكري لقينا اللي les réponses كانوا 800 وحكايه معناتها فهمنا ديما هكا هذيا ماسكيني يطلع لنا من الاول ماسكيني هيك بدلت له اسمه. Vous trouvez le même message d'ailleurs, la même personne هي هنا elle a répondu Matispan. هنا هي elle a répondu à un message اللي هو à معناتها un message de recherche de projet اللي هو Matispan. Le projet اسمه Matispan وهي جاوبت la personne اللي هبط ال thread. خلينا نشوفوا ترى شكون اللي هبط اهو هذيا فيرونيكا هي اللي هبطت المساج. تلوج على هي شي ساز قالت اللي هي هاي سكول تيتشر معناتها انسيني في الليسي و تلوج على دي بارتنير بور ان بروجي و سمول بروجيكت اباوت ماثيماتيكال اكتيفيتيز وهي هذيا اللي هبطت قبيله سكيني ماث ولا ماث سكيني هبطت لها اون ريبونس قالت لها حتى انا راني نلوج على دي بارتنير peut-être يلوجوا باش يخدموا مع بعضهم. داكور معناتها ريتو كيفاش هي elle a répondu في الثريد هذاك et en même temps هي عامله ان autre ميساج لروحها هي ديفا. داكور دونك هوني انتوما كيفاش باش تلقى انت تويكا انت لو نوفو ايتونور فركز في ان بروجي. السنة قلنا لو تيم عملناو لو تيم هو ليريتاج كولتوريل السنة هو لا بارتيسيباسيون ديموكراتيك. أنا توا باش نجربو لا بارتيسيباسيون démocratique. Bon, pour le démocratic participation. Voilà. Democratic participation بدلنا الريشيرش بالانجلي هاكا قداش خرج لنا من ثريد معناتها قداش خرج لنا من ميساج في الفورم. دونك vous voyez 199 ميساج هذوما دي بروجي اللي كا هذوكم تراوهم هذوكم تاع الإيراسموس بلس. احنا il ne nous concerne pas ما نجموش ندخلوا فيهم لي بروجي هذوكم. داكوردو إيراسموس بلس احنا ماناش داخلين فيه. نحن نجمو ندخلو في الايتوينينغ لهنا ديموكراسي اند تشيلدرن مثلا هذا خلينا نشوفو شنو راح يحكي ديموكراسي اند تشيلدرن. شنو تقول هذايا I'm a primary school teacher I'm from Turkey we will receive group members from Europa our main object is to raise awareness about democracy and inclusivity etc etc. donc il paraît اللي هو معناتها ميساج باش يعملوا باش يوعيوا الناس بالأهمية الديمقراطية. دونك لهنا قداش من ريبونس جاتها اون سول ريبونس من بولونيا. دونك هذه سي اون مانيير دو تروفي دي بروجي. ابار معناتها لا مانيير هذيا نجمو نلقاو دي بروجي وقت اللي اون بوز احنا بيدنا نلقاو مثلا نحطوا لي ميساج نتاعنا يا اما في الفورم بارتنير انت تويكا انت عندك الفكره نتاعك وباش تلوج فاطمه جو galère pour trouver un projet en français. فيه très bonne remarque يا فاطمه. دقيقه بركه نرجع انا الفورم باش نقول لك
في الفرنسي يلزمك تمشي تلوج بالريشيرش ملتي كريتير اللي هي ماهيش لا ريشيرش سامبل. نعاود نرجع للفورم. لي فورم جيتو لهنا besoin d'une recherche multicritère. رجعت لها انا، نعاود نرجع فورم بارتنير من الفوق بالكل لهنا besoin d'une recherche multicritère et je clique ونلوج انا لي لونغ ماتيير. ريتو لهنا لونغ نحط en français. اوكي démocratie rechercher خرجولي 4 بالفرنسي. هذه أحلام هاماني looking for foreign co-founder in my project about democracy in children's eyes. Looking for foreign partners مرة أخرى أحلام. D'accord, donc vous pouvez voir c'est une forme de recherche que vous pouvez faire. J'ai arrêté le partage pour une دقيقة بركة يظهر لي اوكي ب انا رجعت le partage d'écran où on était سامحوني على خاطر الانترنت بالكلي والكلي لا كام. d'accord ok d'accord on était à la question de recherche بالتلوج على des projets بالفرنسي. donc في الريشيرش ملتي كريتير فما لا ريشيرش سامبل اللي هي عملناها من بكري وشفنا بها انه ان مو كلي نجمو نلقاو ان بروجي. sinon pour la recherche multicritère مثلا انا نحب نخدم مع des pays précis par exemple نحب نستعمل des langues précises كيما مدام عايشة ومدام qui m'a posé la question نتاع الفرنسي madame Fatma. donc on m'a demandé la question ils galèrent pour trouver des projets en français
Et donc, la réponse, c'est juste تمشي la recherche multicritère où tu cliques pour changer la langue. Je sais que c'est une petite langue en français. Tu vises les projets qui sont en français. Ou les résultats de recherche. Et les mots le français. Par exemple, vous enseignez le français, مثلا. Le français, c'est une langue étrangère. Tout comme l'anglais, tout comme l'italien, tout comme l'espagnol, etc. مش باش تلقى اسبانيول برك مش باش تلقى انجلي برك مش باش تلقى فرونسي برك comme matière معناها هذه تدخل في الكاتيجوري des langues étrangères donc انت تختار la catégorie de langue étrangère هنايا في les matières enseignées على خاطر il faut penser زيد وقت تعمل برويون تاع البروجي نتاعك شنو هما les matières que vous visez مثلا فهمنا donc مثلا oui voilà langue étrangère par exemple مثلا interdisciplinaire pour ne pas se limiter مثلا à une seule langue ou à une seule matière. Les projets, ce qui est bien dans les projets, on peut travailler avec plusieurs matières. Il faut être plus ouvert, la chance de faire un projet. Moi, je kiffe travailler dans sa classe. Dans un projet, le projet peut être interdisciplinaire. Donc, انت ما تختارش une seule matière ou interdisciplinaire. وهكاك يخرجوا لك شكونهم اللي هما les personnes qui sont معناتها عندهم le choix كيفك انت يحبوا la langue française ويخدموا plusieurs matières ومثلا شنو اللي في انا فورم تلقاه احنا on cherche plus dans plus et on lance notre recherche ونشوفوا تراش باش نلقاو. Toujours la même le même voilà. Un seul résultat. خرجنا looking for foreign partners to project. Et أحلامها مامي il y a 25 jours اللي هي حطت ce message et elle n'a eu qu'une seule réponse. راح نشوفوا شنو كتبت. I look for a partner to be founder in project about democracy in children's eyes. أنا في بلاصتها pour avoir plus de réponses نحط أكثر détails على البروجي نتاعي. نقول شنو ما la catégorie d'âge نتاع les projets نتاع les élèves اللي انا نفرق فيهم نقول باغ اكزومبل شنو هما لي ماتيير اللي باش نحكي بهم انا في البروجي هو صحيح انترديسيبلينير اما زاد نجم نقول شنو هما لي ماتيير مثلا civic education اذا كان انا نحب نحكي في السيتوينتي تربيه مدنيه انجلي اذا كان نحب انا ندخل بروف لانجلي فرونسي اذا كان باش يخدموا بالفرونسي في لي لونغ مثلا نجم ندخل الانجلي نجم ندخل فرونسي نجم ندخل العربيه نجم ندخل تياتر اذا كان باش يعملوا مسرحيات اكسيتيرا دونك انا نجم نقول شنو هما لي ماتيير اللي باش يدخلوا شنو لا كاتيجوري داج شنو لي برودوي اتوندو في الاخر فهمنا دونك pour que votre message ait plus de chance d'attirer des écouineurs يلزم يكون captivant في un minimum دونك نعطيوش لي ديتاي الكل زاده اما un minimum d'information باش هكاكا واحد يبدا عارف روح على شنو قادم مش نحطوا نوتر ميساج وهكاك على فوغلات صحيح هما باش يطلبوا منك توضيحات وباش يحبوا يعرفوا اكثر على البروجي ولكن pour avoir plus ولا pour être plus professionnel ou avoir plus de chance انهم يجاوبوك على الميساج نتاعك فهمنا تو هنا هي عندها 25 جور من وقت اللي elle a posé معناتها elle a postulé ce message dans le forum et elle n'a reçu qu'une seule réponse. C'est peu. فهمنا؟ Or, معناتها رينا قبيليك في des messages أخرين معناتها أغزر 6 ولا 7 في 18h ولا 21h. Ok? Donc, هذيا en ce qui concerne la recherche multicritère. ريناها نمشيو je récapitule مرة أخرى في تعريف c'est هاي تعملوا la recherche multicritère من هون. D'accord? Tawa, on va passer à la création d'un projet. La création d'un projet qui fait le projet هذه هي المهمة. شكون مازال معانا ترى؟ خليني نرجع أنا جريت لو بارتاج خيسا نشوف شكون معايا. On est 24. Ok. D'accord. Bon, plus ou moins, ce sont les choses sérieuses ça, qui vont commencer.
on passe à l'action. Donc, créer un projet. Juste, معناتها أنا مانيش باش نعمل، باش نوريكم شنو المعلومات المطلوبة pour créer un projet. مشينا البروجي، من بعد créer un projet، من بعد هنا sélectionner un partenaire. هذه l'étape وقتاش نعملوها نحن؟ Normalement, j'attends vos réponses. Hein. وقتاش نعملوها هذه l'étape تاع la création d'un projet؟ في الشات اكتبوا لي في الشات. عاودي السؤال هايف. قلت لكم وقتاش نعملوها l'étape هذيا؟ l'étape صحيح. l'étape نتاع la sélection d'un partenaire وباش تعمر انت déjà un projet. C'est bon مريم يعطيك الصحة. C'est une bonne réponse. زادا كيف كيف عايشة. Vous avez bien répondu. Donc أنا باش نعطيكم la réponse. On ne passe pas à la création du projet نتاعنا في eTwinning إلا بعد ما خططت للمشروع. يعطيك الصحة يا فادية. وحطيت لو ميساج نتاعك في الفورم دي بارتنير والا في لي ريزو سوسيو على تويتر والا على ايتوينينغ معناتها على الفيسبوك معناتها لي جروب فيسبوك اللي في ايتوينينغ بلوتو العكس لي جروب فيسبوك دو ايتوينينغ كيفما لي زيتونور كيما اوبن ايتوينينغ كيفما بليزيور فهمنا. دونك انت وين تنجم يا 3 مانيير دو شيرشي دي بارتنير يا اما في الفورم دي بارتنير يا اما على لي ريزو سوسيو sur فيسبوك والا على تويتر. انت تحط الميساج نتاعك والناس تقولك elles vont vous contacter. داكوردو. دونك سي نحنا توا خططنا وعملنا لو برويون نتاعنا وحضرنا رواحنا وعملنا لو ميساج نتاعنا في الفورم بارتنير ولقينا توا كوفونداتور اللي باش يكون معنا الشريك باش نجمو نحلو مشروع. يلزمنا ذوق. انت اللي عندك الفكره واحد اخر معاك كوفونداتور ينجم يكون تونسي ينجم يكون ماهوش تونسي. كان باش يكون تونسي مشروعك باش يكون تونيزيان معناتها ناسيونال معناتها وإلا كان باش يكون اجنبي باش تنجم انت تشارك في لو كونكور اوروبيان من بعد. داكوردو. دونك هنا ما نجموش نختاروا لي بيرسون دو نوتر ليست دو كونتاكت الا ما معناتها لنا انا باش نختار بارتنير باش يتشارك معايا في البروجي وانا ما شاورتوش ولا ما تفاهمناش احنا من قبل ما نجموش نعملوها الحكايه هذه. دونك اون دوا سو ميتر داكور او بريالابل اون سو بارطاج مثلا نعطيه انا لي دوكيومون نيسيسير نتاع لو بروجي وبعد اذا كان هو مقتنع وباش يدخل معايا دونك انا جو لاجوت ونتعداو لليتاب هذيا اللي هي سي اون فورماليتي تسمى جست معناتها باش تعمر ان فورمولير وتبعث الفورمولير هذاك للبي اس ا للبيرو ناسيونال داسيستونس نتاع تونس اذا كانك انت تونسي بالطبيعه والبارتنير نتاعك البلاد باش يبعث هذا كيف هذاك pour que le projet soit approuvé ويتحلك ان بروجي ايتوينينغ. اوتر كو سا ما تنجمش تقول راني نخدم في ان بروجي ايتوينينغ مش على خاطر انت انسكري في ايتوينينغ انت راك تخدم في بروجي يتسمى هذاك بروجي ايتوينينغ. pour que votre projet soit un projet eTwinning, il faut qu'il soit enregistré عند le PSA et approuvé par le PSA à travers le formulaire éveil اللي احنا توا باش نراوه الفورمولير. داكوردو. دونك انا جو vous encourage نقول لكم يعطيكم الصحه اللي انتم بديتوا تخدموا ولكن راهو معناتها il faut passer par des étapes ou des démarches bien déterminées باش تكون انت تخدم في بروجي eTwinning. داكوردو. دونك اون باس مثلا انا تمت جوست باش نعمر معناتها نامبورت كومون باش جو في با انفويي معناتها جو في با سوميتر معناتها لا دوموند في الاخر بالكل
Donc là, vous voyez, عندك le titre. Vous écrivez ou vous mettez un titre. Hey, exactement Fatma. Ou bien on adhère à un projet déjà ouvert. Dans le cas, il est déjà فمانيس عندهم أفكار des projets. فبعد نشوفوا الفرق بين واحد عنده معناتها باش يدخل في un projet ويكون يعني يدخل dans un projet ويكون cofondateur في projet. شنو الفرق؟ فهمنا؟ مي من الأول معناتها إذا كنت تعرف روحك أنت عندك دو ليكسبيريونس وشاركت قبل في دي بروجي وعملت لا كورديناسيون سورتو نتاع دي بروجي ماهيش ساهلة باش تكون أنت الفونداتور. راهو معناتها tu dois gérer تلامذتك، tu dois gérer les enseignants اللي معاك dans un projet، tu dois gérer les délais d'activité، tu dois gérer tout ce qui est l'aspect technique هذاك اللي حكينا عليه l'aspect organisationnel et l'aspect pédagogique. معناتها هذا الكل وانت زاده تخدم في les activités كيف ما les autres étudiants اللي معاك. Tu gères non seulement tes élèves mais aussi tu auras à gérer tes partenaires et les élèves de tes partenaires voilà les activités de tes partenaires ou tout ce qui est organisation du Twin Space etc. Donc c'est pas facile du tout. Il faut réfléchir avant de se lancer dans cette expérience. Sinon, si ma قالت Fatma, on peut toujours rejoindre un projet en tant que membre, en tant que fondateur. D'accord. Donc je vois que je connais Mariam, fondatrice dans un projet. Mariam, vous êtes fondatrice de quel projet ça, Mariam? Mariam Barhoumi. Mariam Barhoumi qui fait partie de mon groupe, hein? Oui, d'accord. C'est bien que vous êtes déjà lancé dans un projet. Ok. Oui, Huyem Boujema. Et quand j'ai débuté chez eTwinning, العام الأول ما عملتش mon propre projet. دخلت في projet. تعلمت كيفاش الخدمة. سي كريم, je vais vous répondre tout à l'heure. دقيقة بركة سي كريم. احنا رانا فسرناه للفورم بارتنير بوتيتر خلطت انت توا نعاود لك ميساج سي كريم. قلنا معناتها من الاول بالكل تبدا انت مامبر تتعلم وبعد انت تولي فونداتور وقت اللي تتعلم كيفاش لا ديمارش وكل نتاع الخدمه. داكوردو به دونك لهنا في سا نكتبوا نحنا لو تيتر نتاع البروجي، نختاروا ان تيتر اون بوتيت ديسكريبسيون باش نختاروا لهنا شنو اللونغ والا لي لونغ اللي باش نستعملوهم. بو بوفي كوشي بليزيور معناتها ايكون. لهنا مثلا نجمو نستعملو انجلي، نجمو نستعملو عربي ما فماش، فرونسي peut-être، italien si vous avez des partenaires italiens ولا اسبانيول اذا كان معاك des partenaires اسبانيول، ولا اذا كان بروف معاك قاري اسبانيول يحب يشارك في البروجي. لا كاتيجوري داج ديليف اللي حكينا عليها من بكري، دو كيل اج ا كيل اج انت باش تقول لهنا مثلا اذا كان انا نقري في الليسي ونقول انا راهو les procédures. On va passer aux procédures. On va passer aux procédures tout à l'heure. Donc لهنا شنو la catégorie d'âge من إلى. هنا احنا تاو dans le formulaire قاعدين نعمرو في الفورمulaire فاطمة. Et معناتها combien estimez-vous le nombre d'élèves qui vont participer au projet؟ هاكا عندك plus que 100 من 50 ou 100 élèves. انت ولي partenaires اللي انت تحب تقبلهم في البروجي نتاعك. وديما راهو هذايا معناتها ماهوش فيني، راه تنجم تبدلوا من بعد او فور ميزور. مثلا زدت قبلت انت قلت انا نحب انا 10 élèves باغ اكزومبل وانت قبلت اكثر من 10 مثلا دخلوا اكثر من 10 تنجم تبدل، وانت مازلت ما كملت سكرتوا البروجي تنجم تبدل. شنو ما لي ماتيير؟ vous cochez les matières qui entrent en considération في البروجي نتاعكم. les objectifs عندكم هنا bien sûr معناتها يلزم معناتها vous réfléchissez à des objectifs qui peuvent être mesurés, que vous pouvez mesurer في الاخر بالكل باش تعرف شنو هو الامباكت نتاعهم على الكلام نتاعك. mesurable, des verbes d'action généralement. D'accord. و la procédure de travail اللي هي كيفاش باش تعمل الخدمه نتاعك، كيفاش باش تقسمها الخدمه نتاعك، شنو ما كيما نقولوا لو بلان دو ترافاي نتاعك.
مثلا كل شهر عندنا اكتيفيتي باغ اكزومبل، كل par thème par exemple نكملوا thème هذايا نبداو thème اخر par exemple. c'est à vous de décider. et les résultats attendus ولهنا حكيناهم هذوما في الاول في البريزونطاسيون من الاول الكل شنو هما لي ريزولتا اتوندو. وهوني عندكم لو بارتناريا ايراسموس بلس. احنا ماناش مع ايراسموس بلس دونك خليوها كوشينو. وهنا كيت دو بروجي. شنو معناتها كيت دو بروجي؟ اسكو انت استعملت كيت دو بروجي؟ ما ناريناهم في لي فورماسيون الاخرين فما دي كيت دو بروجي اللي هما دي بروجي حاضرين ريوسي واصحابهم هذوكم قالوا نحن نحبوا نردوهم ان كيت دو بروجي يكفيني. كان انت باش تستعمل لو كيت هذاك ماهيش فكرتك يعني هو مخدوم ديجا وانت باش تعاود تخدم tu vas reprendre le projet وباش تخدموا انت مع تلاميذ. دونك تقول اللي هو هذاك سي ان كيت دو بروجي خديته انا جو مي سوي انسبيري دان كيت دو بروجي و tu coches dans ce cas tu coches oui مش نو. سينون انت هو لو بروجي نتاعك وفكرتك انت سيليكسيوني لو كيت هاكم لهنا عندكم لي كيت ديسپونيبل ريتوهم تلقاوهم انتم شكونهم اللي هما لي كيت تختار منهم ومعناتها ديجا موجود حاضر باش نجموا تبداو بيهم. حتى اذا كان انتم ما عندكمش فكره تلقى معناتها كيفاش تصير لورغانيزاسيون، كيفاش صارت الكومونيكاسيون، كيفاش صارت لا بلانيفيكاسيون، لي زوتي اللي استعملوهم، لي زوبجيكتيف اي تو سا تنجموا تلقاوهم حاضرين مريقلين. جوست انتم كيما نقولوا سي ان موديل وانتم vous refaites les activités à partir de ce modèle-là. Hein? C'est le kit. Sinon, إذا كان أنت عندك فكرتك vous êtes convaincu ومعناتها وخدمت عليها مليح donc vous cochez non وتحط الفكرة نتاعك وتكمل بالفكرة نتاعك. d'accord. donc لهنا باش تلقى l'aperçu نتاع هذاك الكل. أنا j'ai rien rempli et je vais pas tout mettre. donc أنا توا باش نوريكم une collègue هي معانا في الجروب وعندها ان بروجي بدات تخدم فيه. نحب تاويكم نتوما تشوفوا البروجي وتقولوا لي شنو اللي نجموا نحسنوا فيه، شنو اللي نجموا نزيدوا فيه، شنو اللي ناقص. هذه لا كونسيبسيون دو سون بروجي دو بروجي. داكور. فوالا هذا لو بروجي. دونك انا جو بارتاج avec vous دقيقة واحدة. je partage le lien du document معاكم. نعاود نذكر بربي فما سونداج هاوكا على اليمين اللي معايا من تونس ومنوبة. vous remplissez le sondage en attendant أنا نحط لكم le lien. أو le lien في الشات. شوفوا تراو قولوا لي انتوما qu'est-ce que vous pouvez ajouter ce que معناتها شنو qu'est-ce qui manque à ce projet ملي احنا حكينا فيه من الاول. بيتي كريم نعاود نرجع معك انت si vous permettez le temps اللي هما قاعدين يشوفوا في الدوكيومون هذاك. كريم معانا؟ كريم
Alors, ريناه الدوكيومون. D'accord. Donc, que pensez-vous du projet? Ou que pensez-vous معناتها يعني certainement فما حاجة ناقصة في البروجي في الديسكريبسيون du projet. D'accord? Procédure. Mhm. Plus de détails sur les dates. D'accord. C'est la procédure réveillée. Ok. Et autre chose. Résultat. Ok. Détail. ما حبش يتحل. ليه؟ أو je vais partager أنا من l'écran تاعي. Parcourir. Oh. فدية. شوفيها. Bon. The age of pupils. The age of the pupils. Okay. لا انا قصيت تويك البارتاج فيديا. اما هاو باش نوريكم انا حاجه اخرى تو. باش نوريكم ان اوتر بروجي. اي ان فيت هو مانيش باش نقول. نخليكم تشوفوا. دونك راهو فين لو بروجي، راهو فين في الافيشاج. Non, vous ne voyez pas. Alors, je vais partager autrement. Allez. La outrawa. Oui. Ok. Très bien. B. Donc, Grandma Stories 2080 Grandma Stories هو le titre. زي la petite description. وهي الفكرة متاع المشروع. لنا فكرة جاي المشروع. لهنا les objectifs. عندنا des objectifs متاع المشروع ككل
الكبار les objectifs les grands objectifs نتاعي اللي هما les buts وعندنا d'autres objectifs اللي هما spécifiques كيف ما نقولوا des objectifs opérationnels pour les activités. عندنا méthodologies les méthodes qu'on va utiliser project-based learning, socio-constructivism, ICT integration, problem solving, cognitivism. Il y en a plein اللي انتم تنجموا توظفوهم في les projets نتاعكم. توا activity relation to the curriculum. Quel est le rapport des activités نتاعي avec le programme officiel, avec le curriculum نتاعي. Ok? Donc, je dois mentionner ça. Bon. Mais, work process. عندي وقتاش يبدا وقتاش يوفى بعد عندي les étapes. Vous voyez, phase 2, novembre-décembre, phase 3, January, February, March, phase 3, January, February, March. باقي نحن في الفاز 3 قاعدين نوصلوا في les activités. اوكي وفي الاخر بالكل ش عندي فاز 4 اللي هي افريل فيها dissemination and evaluation. expected results نتاعي شنو الاوتكمز نتاع البروجي نتاعي شنو هما المخرجات من المشروع شنو نحب اني بوك شبيه الايبوك هذا written in collaboration with the different partner students écrit en collaboration مش اني بوك كهو écrit en collaboration. انا فاش قاعده نشوف في plusieurs enseignants يقولوا نحن عندنا ايبوك en fait الايبوك مش التلميذ خدمه اما الاستاذ خدمه. C'est pas l'objectif. اعطيني خدمة التلميذ شنو هو خدم وقت تقول لي ان ايبوك انا الاكسبكتد ريزلت نتاعي ايبوك الاكسبكتد ريزلت يعني تلميذ خرج بيه الايبوك عملوا التلميذ داكوردو. دون سو كا احنا قلنا راهو باش يكون اون كولابوراسيون حاجه كولابوراتيف ان ايبوك كولابوراتيف. اوكي دونك عندنا بودكاست عندنا interaction with an expert عندنا e-portfolios showing evidence of students effective participation. كل حاجة يخدمها تلميذ أي بغيون عنده الإي-portfolio نتاعو يخليه في الإي-portfolio اللي هو une sorte de blog وإلا un portfolio tout simplement مش لازم e-portfolio un portfolio يخمم زادا كيفاش هو شنو عمل reflecting on his progress يعني يخمم كيفاش هو قاعد يتحسن شنو اللي ما مشاش شنو اللي مشى معاه c'est très important. و exchange via video conferences on s'attend à avoir un échange ما بين les partenaires soit par des vidéoconférences soit par des wikis soit par le travail sur le e-twinning space مثلا هذا twin space معناتها اللي هو نخدموا عليه. collaborative mind map اللي هما الخرائط الذهنية اللي يكونوا collaborative. les disciplines تويكا شنو هما les disciplines inclusive عندنا الانجليش عندنا social studies عندنا الميديا عندنا literature عندنا الارت اللي هما des matières اللي ينجموا يكونوا داخلين في البروجي اللي نحكيو عليه. شنو هما les outils qu'on va utiliser Google, MadMags, Inkwriter, VoiceThread, etc. هاكا خممنا لي زوتي حتى من التليفونات نتاع كلام خممنا كيفاش أننا نجمو نستعملو تليفونات كلام سون دي زوتي. languages أنا ما اخترتش برشا languages اخترت كان الانجليش معناتها the language of the project هو English ما فماش لغة أخرى نستعملو فيها في البروجي نتاعنا. ميم حتى وقت اللي سجلنا les histoires de grand-mère باللهجات النيتيف language يعني باللهجة نتاع بلادنا نتاع بلاد كل مشترك راهي هي صوتي تري بالانجلي تنجمش تلقاها وحدها هكاك مسيبه يلزمها مترجمه بالانجلي. لاج دي زيليف هو من 14 17 ans. لي بارتنير يلزم ان مينيموم قلنا 4 بارتنير من 4 دول مينيموم دو 4 بارتنير من 4 دول ومينيموم اوف 16 ستودنت هكاش قلت انا معناتها الوقت اللي خطط للمشروع على الأقل يلزم 16 تلميذ من 4 دول مختلفة من 4 مدارس مختلفة معناتها مينيموم دو 4000 با إيكول.
والايفالواسيون خممنا في الايفالواسيون كيفاش teacher evaluate students evaluate their peers and reflect on their work through the questionnaire من الاول في الكل في البروجي كيفاش هما sur on va les évaluer على الاي بورتفوليو نتاعهم ولا على البورتفوليو نتاعهم le degré كيما نقولوا d'implication نتاعهم في البروجي l'usage de l'anglais نتاعهم كيفاش كتبوا لي زيستوار كيفاش عطاو les activités رجعوا les activités نتاعهم en respectant deadlines ولا les délais etc et à la fin on a dit qu'on va faire rubrique معناتها في الاخر عندنا une grille d'évaluation adaptée les différentes activités du projet pour la dissémination قلنا on va partager les e-books on social media and their respective school websites quoique بعد زدنا حاجات اخرين في الديسيمينيشن مي او ديبي احنا قلنا شنو اللي باش نجمو نعملو اوكي دونك انا جاريت لو بارتاج دو سيتي توا نجم نرجع معاكم ونقول لكم شنو اللي نجمو تزيدوه للبروجي الاولاني اللي وريته لكم بكري ريتوه البروجي الاولاني نتاع ماي سكول فارم لا pas du tout فاطمه principalement شنو اللي ناقص عطيوني لي غروند لين انا principalement فما حاجه ناقصه قلتوا لي انتم حاجات لاج حطيتو هي ناقصتها شنو ناقص لي زوبجيكتيف محطوطين peut-être les résultats attendus ماهمش محطوطين لا ديسيميناسيون ماهيش محطوطه وماهيش محطوطه لي ميثودولوجي ثلاثه حاجات ناقصين les procédures oui tout à fait exactement merci نزيد les procédures donc vous voyez comment vous pouvez مثلا vous pouvez créer votre projet il faut penser à نعاودوا مع بعضنا au titre les objectifs les disciplines la catégorie d'âge des élèves les outils utilisés les méthodologies le rapport du projet avec le programme officiel on a l'évaluation la dissémination les langues et les disciplines هما هاكا en bloc معناتها باش تلقاوهم معناتها des petits titres انتوما vous devez penser à ça تجمو انتوما تلموا بعضكم un groupe تقول انا je veux travailler sur tel thème par exemple et ما نعرفش انا vous organisez un live event et vous réfléchissez مع بعضكم مش كل واحد وحده vous pouvez réfléchir ensemble وتختاروا شنو باش تخرجوا في الاخر بالكل avec un projet معناتها bien bâti معناتها bien défini من الاول d'accord donc c'est ça اذا كان عندكم اسئله je suis à votre disposition اذا كان فما حاجات malheureusement في كريم باش نجاوبوا على الكيستيون نتاعو يظهر لي هو خرج اي بيكتو تشارت يس شبيه بيكتو تشارت كيف ما بيكتو تشارت هو تنجم تستعملو كوم ان اوتي دو création de infographic de présentation تنجم تعملو كيما انا عملت ان اوتي ويب دو présentation ولا زاده دو création de d'image ولا حكاية هكاكا يعني فزاده دو comment inviter les élèves au Twin Space ben انت puisque tu t'es lancé في البروجي ديجا مريم باش نجاوبك على سؤالك نحن الجمعه الجايه ان شاء الله باذن الله عندنا لا فورماسيون نتاعنا en ligne ça sera sur le Twin Space donc ماذا بيكم تحضروا le maximum de questions pour me bombarder de questions هكاكا انا نجاوبكم على لي كيسيون نتاعكم نلقى ان كونتوني نجم نحضروا اكثر يعني تعاونوني في سيبلي لي فورماسيون et bon pour vous répondre يا مريومه
je partage mon écran. Comment inviter des élèves à un projet. Donc tout d'abord باش تدخل يلزمك تكون عندك un twin space، يلزمك تكون انت عندك بروجي تخدم فيه محلول، ou bien انت un membre de projet معناتها انت الفونداتور والا un membre معناتها، و pour être un membre معناتها وباش تنجم تزيد تلامذتك يلزمك تكون administrateur. دونك انا وين نمشي؟ تو اللي هما مازالوا ما يعرفوش مازال لا حل لا بروجي ولا دخل في بروجي، هاني وين مشيت للبقعة الفوق هذيا اللي هي مي توين سبيس. اوكي، تلقى فيها لي بروجي اللي انت مشارك فيهم. داكوردو، دونك انا باش ندخلكم ان بروجي خدمتو ديجا مع تقدير محلول. هو جي لهنا ممبر et نعملو ajouter un membre، inviter des membres. شنو انا qui est-ce que je peux inviter؟ je peux inviter des enseignants اذا كاني انا fondateur نتاع البروجي وباش نزيد d'autres partenaires. je peux inviter les invités en tant qu'enseignant ولا نكليكيو على هيك. واذا كان انا بدي un membre ولا le fondateur وباش نزيد تلامذتي je clique là. les invités شكون ينجم يكون les invités par exemple؟ les invités ينجم يكون مدير المؤسسة نتاعي مثلا، نجم انا ندخلو للبروجي يشوف الكلام ويتابع النشاط. نجم انا مثلا نستدعى البارون تاع ليليف نعطيه مود باس ولوجين باش يتبع الخدمة نتاع ولده ولا نتاع بنته. مثلا انا شاركوا معايا في البروجي، شاركوا معايا دي زيكريفان باغ اكزومبل، نجم انا نعطيهم دي بارامتر ويدخلوا البروجي باش يتفاعلوا معاهم التلامذة في وسط التوين سبيس. دونك libre à vous معناتها باش تزيد شكون انت selon les besoins نتاع البروجي نتاعك. دونك السؤال هو comment ajouter des élèves. donc vous cliquez sur élèves، قلنا ajouter des membres، on clique sur élèves et on va supposer اللي احنا باش نمشيو لهنا باش نزيدو nouveaux élèves، nouveaux élèves ونحطو مثلا nom prénom اسمك لقب، اسمك لقب، اسمك لقبك on vérifie سميناه اسمك لقب. اسمك لقبك مش موجود سي بون الى اكسبتي. هذايا اللوجين نتاعو السيدي اسمك لقبك اللي زدناه التلميذ سواديزون هو اسمه اسمك ولقب ولقب اسمك بوان لقبك. توا باش نعطيوه مود باس اسمك 1 2 3 نعطيوه ان رول membre ما ينجمش يكون administrateur. vous voyez ici que les membres le rôle يا اما administrateur يا اما membre. شنو الفرق؟ administrateur ينجم يزيد ينجم يفسخ ينجم يعمل le rôle نتاع l'administrateur اللي يعملوا l'administrateur الكل. sinon un simple membre ما ينجم يزيد كان حاجات un contenu bien déterminé زيدا مش les contenus الكل ينجم يزيدهم. اوكي par exemple pour la création d'une page je pense que ما ينجمش يزيد une page لازم يكون administrateur. d'accord donc احنا تلميذ je نردوه un membre هكا et on clique OK et on clique inviter. juste معناتها c'est accepté je pense. juste انتوما لازمكم تتفكروا تعمل un print écran والا تعمل un mot de passe personnalisé للتلامذة نتاعك، على خاطر بعد ما تعمل لهم لي لوجين ولا لي بارامتر داكسي نتاعهم راهو ما تنجمش ترجع لهم المود باس سورتو فهمتني. لي بارامتر داكسي ما تنجمش تلقاهم. دونك essayez de faire ولا de créer un mot de passe qui est personnalisé معناتها تستعملوا مثلا من بعد التلميذ يبدل على روحه والا vous faites une capture écran نتاع المود باس نتاع لي بارامتر باش انت ما تنساش. d'accord j'espère que j'ai répondu à votre question يا مريومه. نرجع
سي عمر بربي كيفاش يدخل تلميذ ou bien المembre. J'ai pas compris, j'ai pas bien compris la question. يدخل فين تلميذ ou bien membre. وين يدخل ça? Le live, pour le live sur TwinSpace. Training. Bon, التلامذة ما ينجموش يدخلوا لللايف اللي على معناتها l'événement en ligne sur le e-twinning live. التلامذة ما ينجموش يدخلوا. D'accord? Sur le TwinSpace, ينجموا. C'est ça la question, c'est عمرو. C'est ça votre question, c'est Amr, oui ou non? J'ai répondu à la question, oui ou non? Ok, نستنى فيك يعني. Bien, Fatma, en attendant, tiens. Fatma, sur TwinSpace, les lives ne sont pas enregistrés, ok? Donc, إذا كان أنت باش تعمل مع تلامذتك un live sur le TwinSpace، أقرأ حسابك أنه يكون عندك un logiciel de capture d'écran vidéo كيما Camtasia, كيما Screencast-O-Matic ou bien d'autres. L'inspecteur, par exemple, vous pouvez l'ajouter comme invité. Ou تعطيه انت les paramètres نتاعو ou le lien d'accès. Home, je partage mon écran وتمشي انت le lien من TwinSpace نتاعك. d'accord في الفوق في البار d'adresse. Bien, supposons انت تويك زدت un membre اللي هو un invité de membre. زدت انت un invité زدته ديجا. داكوردو نمشي انا لهنا لاكوي ناخذ انا لو ليان هذايا تاع من البار دادريس من هوني ونعطيه للانسبكتور والا للانفيتي والا حتى للتلميذ. فهمتني؟ اي معناتها كون فو بارطاجي لو ليان هذاك هو باش يجي يلقى روحو هكا يكتب لي بارامتر نتاعو يحط لو ليان هذاك. بون انا ما عملتلوش كوبي كولي مي بون هو باش يستعمل لي بارامتر هذوكما وباش يحط لو ليان اللي عنده اي فا سو روتروفي في التوين سبيس نتاعو من غير حتى في التوين سبيس اللي انت بعثته له من غير حتى واحد. اوكي sans problème. Comment faire des live events dans TwinSpace et ses membres de projet. Je sais pas si on a encore le droit خاطر تبدل راهو le TwinSpace توا وقبل عمناوه. أنا الحقيقة أنا je suis pas active ياسر في les projets donc je vais essayer الجمعة الجاية إن شاء الله je vous réponds sur cette question يا عايشة quand je ferai le live نتاع TwinSpace. Mais c'est une bonne question. Je vais réfléchir à cette question la semaine prochaine إن شاء الله. Je vous répondrai. Fatma, vous êtes sûr? Ah, les fondateurs, d'accord. Donc les fondateurs, et mouche les fondateurs, en fait, les administrateurs. Donc vous pouvez demander aux administrateurs ou aux fondateurs de vous donner le rôle d'administrateur. Comme ça. Ou وقتها انت تنجم seulement les fondateurs. Pas les administrateurs. Je pense les administrateurs. Les fondateurs. On verra. C'est une bonne question pour la semaine prochaine. Bacha suspense. Donc, on a suspense le jour
est-ce que seulement les fondateurs peuvent créer un live sur le TeamSpace ou bien les administrateurs, les membres avec le rôle d'administrateur. Ok, très bien. Et pour conclure, on a une évaluation. خليني نشوف مازالوا معايا جماعة تونس واحد ومنوبة. اوكي. Et je vais partager le lien مرة أخرى نتاع l'évaluation. Ça concerne جماعة تونس واحد ومنوبة. Si vous voulez répondre نتوما مرحبا بكم. Juste برك قولوا شنو la région تاعكم. Juste pour mentionner ça. Ok. On a le lien. Évaluation. J'espère que des captures écran. Je vais partager le lien sur le chat. بعد نبقى على الجروب يعيشكم. c'est très important. هذه مرحلة évaluation باش نقفوا على النقائص ونصلحوهم باش هكاكا بقدرة ربي on aura plusieurs labels de qualité Inch'Allah ou plusieurs labels de qualité nationaux et plusieurs labels de qualité européens وإنشاءالله pourquoi pas des prix européens. معناتها إذا كان ما نصلحوش النقائص رانا on n'avancera pas dans le bon sens. On va avancer. Amamouche. كيفاش؟ Le lien. Ok. Le lien. عندكم le lien هذاك. Vous cliquez sur le lien. Sinon, je vais partager le lien, le même lien. Je vais le partager à le groupe NTN. Ok? Please make sure you fill in the form. تقلبت أنا إنجليزية تويت. Ok? Vous remplissez le formulaire et avec mes remerciements.